Oke guys, ini tutorial Exa Mini naik ke truk. Ini lokasi di Kuari Batu. Operatornya Mas Eka. Dikasih alas tanah biar nggak rusak baknya, itu kena trek. Biasa Pak, PC 200 Pak, SM ini bingung dia. Oke, masuk. Oke guys, ini cara nurunkan Exa Mininya.
like, komen, dan subscribe biar channel ini berkembang. Sekian, terima kasih.